Hamba lwendo lapita lambilwa basi. Fulani tsi kamina rika ulamba hindri zadjiri ndri, hari nde attention iheya. Basi. Fulani akapvala rende, hari nde tsidji cœur, ma tsidji maladie de cœur, cœur itso renda dje pvala, tsidji heye cœur. Bwa, hafu. Fulani akapvanu yarende, wo akapvanu mina rika ulemba hindru tso ndalala, tsidja rende dje hari, basi. Subhanallah al-azim. Izo nde ze habari bo watukufu. Iyo nde namna ye situation iliyo. Iyo nde namna ye situation iliyo. Ye fundi ndjiyo harumwa zila secret utsidjo répéter, hu répéter, sha tsikandza nimuzeni le suala ilo, ngamono wendji watriya we j'aime ka bo fundi ngariziwonao. Mngu narinike mwiso wema ngariziwonao. Eka nde keli yo bo fundi omirani ngotso uzisa mwananyaho hambilwa hafu. Ha? Huzisa mndru jeune fulani hafu. Huzisa mna mwana pvale mwana fulani, wo hafu. Nde mwana wola, basi. Mbaba fulani ngedje, aha, wo hafu. Mndru ngutso shanga, mbaba fulani. Wallahi mndru nguziso madzina ya wandru. Watso wawadi, watso namba mushkila, mndru nguwo uziso, mndru ngwandzo alauli, ngutso ambilwa wo hafu. Ntsudjuwa ka ngazimhundra wani. Mndru ngutso andza alaule mndru, hata pva mndru ngudona haya. Ngudona ndziro huzisa mndru ka, ye fulani ngedje. Mndru atso ambilwa ka, ipvanu kudjendo madzihoni. Mndru atso ambilwa ka, ipvanu ngorifanyilo mzaha, kudjadjuwa ka wo hafu, hata mndru ngudona ndziro huzisa. Mndru ngudona haya. Mndru, ça fait peur. Mndru ngudoriya, asiriya, audzise. Ipvala mbaba fulani ngedje, mndru atso, ha, wo hafu ridzihi, ipvanu badi we mndru, badi we mndru mwema. Ipvanu kutsatso enda to madzihoni hata, ani, mndru ngudona ndziro, ngutso, ye mdzadze fulani ngedje, aha, wo nge marehemu. Ipvanu mwanamshe wa fulani ndola hingedje. Ha! Kudjadjuwa za mhundra. Inna lillahi, Mngu namrehemu. Ye nde namna ze habari zilo basi. C'est très chaud. Fundi naritowe Fatiha. Ba Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hauziswa suala. Ili ndjibu le suala ilo. Ngamdjo djibu le suala ilo vite fait. Wakati iyo, nidjo utowe Fatiha. Ili ndjo udjo harumwa ma question mayili ya Malakul Maut. Mtrume Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, hauzisiwa suala. Yamuzisa le suala, hamwambiya ukana: من أكيس الناس يا رسول الله؟ Suala la pvili, Mtrume hauzisiwa ni Aisha: هل يجمع مع الشهداء أحد؟ Namwishe ma question mayili yao. Ye réponse yahayo, nge ntowe Fatiha, ndjo udja ze ndrongo za Malakul Mauti, ye mana ya kuhantse matso yako mwisizoni, ne mana ya kuandisa mindru. Na nirépondre masuala ya urandzi, niuzise Mtrume. Le suala la mwando hauzisiwa ni swahaba: من أكيس الناس؟ Ye mndru mwendza akili, intelligent, harimwa wanadamu ndo. Mdzadze hatru Aisha pvahe hauzisa Mtrume suala: هل يجمع مع الشهداء أحد؟ Ingapvo mndru udjo kahenda yatsanganyiwa, ake pvwamoja no wandru wafa he dini ya Mungu, yatsanganyiwa na Hamza, wola yaulwa ya he dini, yatsanganyiwa ne maswahaba waulwa ya he dini, yatsanganyiwa na Mtrume Yahaya yaulwa ya he dini, ani dawala waulwa ya he dini. Ingapvo mndru yatsufa he dini, ye haka duniani ngena madhambi, ngena ndjema, kadjaulwa ya he dini, hafu normal. Ingapvo wandru wadjo hundra bahati watsanganyiwa, nda uno wandru wawo, wake pvwadzima ntsu ya kiyama, na pvo ngodjo ko wandru wawo wafa he dini, mndru ngudjo ka utra intervention 70 personnes. Harimwa famiyi yahe watrembe pvoni. Ngodjo ka wandru wafa he dini, ngwadjo kana wona za adhabu za kaburini, ngwadjo wona ye mbepvo raha wedjafa, ngodjo kenda wakaziwa drapeau na tadji na utukufu bangwani kiyama ya diama na dhahabu pvani ndo unishiya. Ngodjo ze neema ngwadjo ka uwanika. Halafu mdzadze hatru Aisha uzisa, ingapvo bahati ya chance ya wanadamu wadjo kenda waundjiliwa, nda uno wandru wawo, na wo kwadjafa he dini? Mtrume hamba naam, ngapvo. Mdzadze hatru Aisha, ngapvo. Ye wandru hindri? Bo mtru, nambiyo wandru wawo nidjuwe shile. Nambiyo wandru, mndru yapveze ya profite mbapvi yafanye. Ika mndru kadjafa he dini sha mndru ngudjo profite ze ndrongo izo, mndru akeye nao. Masuala mayili Mtrume uzisiwayo. Ngamiya répondre vite fait, ili nindjiye oharimwa ye dua. Le suala la mwando Mtrume hambiye swahaba ukana. Le suala la mwando Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hambiye swahaba ukana: Akyasu nnas. Mwanadamu intelligent, mwendza akili, tsi nde ulo na mapesa mendji. Tsi nde ule alo na maduka. Ule intelligent, ule harimwa akili habwa maduka na magari. Non, non, non. Mapesa yo hata mdjinga itsoka na mapesa. C'est vrai, c'est pas vrai? Yo misilinga bwa djota djimbo wale. Yo hata mdjinga itso itsoka na mapesa. Wadjinga, wadjinga, wotsoka na mali. Wotso parisa mndru mdjinga, mdjinga, utsudja mbatru, djidjinga, sha ze mali alo nizo, Allahu alam. Mapesa yotsoka hari mndru intelligent na akili. Wotso parisa mndru mwendza akili ngena mapesa. Uparise mndru mdjinga ngena mapesa hata. Na pvala hata ulo na akili katsina. Uzise wandru, ngodjo hambia apvo, hurépondre apvo, ambika, c'est vrai. Utsopara mndru ngena akili na fahamu, ebe marike katsina. Uparise mndru daba, mdjinga, utsina mbadoko, umparise ngena mapesa hata, undjilia na majumba na fidjo. Na pvala mba mndru djindru. Hayizo, ye mwendza akili, tsi nde ulo na mapesa na magari na mndru mshe na wana na djau. Ye mwendza akili ndo, Mtrume hamba akyasu nnas, ye mwendza akili, harimwa wanadamu, aktharuhum dhikran lil mauti wa ashadduhum isti'dadan lahu. Nde mndru ikao, ye udjipréparé, nde mndru ko, ye uvumbuwe mauti hakuu. Ye udjipréparé, yado djitwaliza, ezidjoka humhundra eka hafu. Haina yafanyao yedo djuzisa. Yezinu eka tsifu ngazidjo unifai au ngazidjo huntra harimwa hatwari. Nde mndru ko ufikiri zila fanyao ka. Ye mapesa yanu. Eka tsitowe swadaka. Akhira ngedjo unifai yao, mdjo hundra thawabu dja. Ye mapesa yanu eka tsirenge, tsende ngamlipvo sale nifanye bali na ushamfu. Ingadjo unifai ashe, ngamdjo tria harimwa danger. Ehe, yele kalima linu eka tsilamba, tsi nde ye mndru woyi. Ingalidjo unifai akhira au kalina unifai. No, yapvo ntsi mdeye mana ntsu ya kiyama, hari mndru yadeya mndru bure, na mndru yalehidza mndru, na mndru yapatsa mndru sheo, na mndru yapva mndru aibu, yapatsa mndru aibu, ye makalima yo ngandzihwa ngudjo enda yazi. Halafu, mtrume hamba ka ye mwendza akili, aktharuhum dhikran lil mauti. Nde mndru udingo vumbuwa ye mauti ni wakati ngwesheleyo ka ashe pvanu. Juzi colonel hao kamili kadja kamwade hafu. Juzi mwananyasi journaliste kadja kadja u, moto jweni, ma hafu. Habala mwade ndo lapitali basi hafu. 3 jours basi. Ay, juzi fulani wabala gari litsohuwa wafu. Juzi ari ngwesho le gari la fulani tsena litsore mahala wafu. Ari juzi ndopvi hatsodjuwa isha mdzadze fulani hari mwana ntasi yo hafu. Ha, ari juzi. Danyi. Nde mndru pvoka ngwesheleyo. Iba pvorifanye. Yani, nde mndru pvoka ngwesheleyo. Wa ashadduhum isti'dadan lah. Ye udjipréparé izo zidjoka humhundra eka hafu. Ye wandza adjiprogramme. Eka hafu izo zidjoka humhundra ndazi. Basi wo nde mwendza akili. Wo nde mwendza akili. Ilo ndile suala la mwando. Fundi ndjo harimwa ye suala ya pvili. Amdjo ndja harimwa ye question ya pvili. Ye mdzadze hatru Aisha yauzisa Mtrume, ili ritowe Fatiha, ndjo mnika ne masuala mayili, za bari hindri ni malakul mauti eka ngurengwe roho ya mwanadamu, ye utrendeze mindru, hahantsi matso yaka ya mwiso, harenge ziungo pia, ye matso nde mbendru ya mwiso ya kurenga. Za bari hindri ni. Ridjo wasa masuala mayili yawo ya bali ye thème ya leo. Resa ridjibu le suala la mwando. Sha eka udjwandza wangaliye harimwa usikitifu no mswiba. Ze ntsu zinu. Bo fundi, endelea utowe Fatiha tsamba mdjo. Mtratsi ntrende fidjo. Ze minutes rakadjaisa. Ye masuala mayili ngadjoka waswili, masire fidjo. Bo fundi. Ze ntsihu zinu eka udjwangaliye duna ya mwiso yinu rilo nayo. Ze ndrongoo zishandje, ngizo contraire. Eka uparisa mndru dahoni pvoko ihesheleza wandru ndrongoo za mauti, ndrongoo za hufa. Odahoni ngwadjo wona uka lila nde le daba kuu duniani. Ola nde mdjufumo numéro 1 dans ce bas monde. Watsomona ulegedze. Mtru dagoni asivumbuwa mauti, asiwambiya pvanu pvwa mauti, pvanu pvwa akhira, pvanu pvwa djau, resheleye eka mtru hafu, basi mali zinu djedje, mali za bange, na djau, na haramu, rangaliye halali, basi djedje mwanamshe woyi pvani katsina mtrumme, pvapvo djedje asitriya wanaume pvani, eka dja afu pvanu, mauti mdjiliya pvani, mamartso laguwa djedje, hawa rasingiya dagoni pvani, basi eka mauti idja pvani, mtru unu afariki pvani, tsuku tsokuwa djedje, au mtrumama unu afu pvanu tsokuwa djedje. Basi eka udjwandza udjwesheleza wandru ndrongoo za hufa na mauti akhira, we hone hoka wendele daba kuu duniani. Mtrume hamba wonde mwendza akili, أكيس الناس. أكيس الناس. Nde mwendza akili mwema, nde weshelwe mauti, udjiprograme heni wakati yeshela nde mauti, pvanu ngedjao. Wonde mwendza akili. Basi ye zama zinu 2020. Basi 2020 pvo yahadja madamu zinde zama za mwiso, mndru one haukalila ndele daba. Mndru ambilwa uka tsoka yapvo, mabani haho wa avancer kantsi yapvo ne za mauti zaho izo. Ye mabani haho wasawa wahaze nyumba, tsoka yapvo no dwamba wandru. Epvanu we hindri neze mali kutsa wandru wa wahemba nyumba. Kutsa wandru wa walipvembeza facture ba, wandru ngwadjo ustaghfiru, wandru ngwadjo utubia ba, ne ngudi ndo kwaka. Yende namna mala kono wambia. Kutsa wa bule mraba limna rela djo utidja uri ndrombo ne wabaki uneze mauti neze akhira za ngone hodaba. Eka ba ne mapesa yanu yanu ya zina ngatsi ngodjo dahoni hunu, karire akhira, ishane akhira, ihonda hubaho. Mngu ambilwa ka kutsa wana akhira, watsa wa iho ranga la zindrandzi, ngera dodja wamba ndrongoo za akhira, pvanu ngoda hu, ko pvanu adini wa duni, ngo, katila ngu hambio adini wa duni. Ngo hutafsiri zizo ndrabo. Na le kalima ilo ye maana yapvo adini, ngandzo uzingare dini. Wa dunia utsahe maesha haho, ufanye hazi, uhundre mbendru ya halali. Ze hazi ngizo zindji ni mndru ngena hazi yahe. Ngapvo waswalizao, wahundre ye mariziki. Ngapvo wakuwadhino misirini, hazi, walipvwa. Ngapvo wapveya, wafanye mbe za ménage zahao, mndru ahundre mariziki yahe. Ngapvo wahosa zano, mndru ahundre mariziki. Ngapvo wafanyo hazi harimwa maduka. Haina mndru ngufanyo mbe za hazi yashinda, hahundre mariziki yahahe. Ngapvo wasomesao. Wasomesao basi, watsosomesa likoli, wasomesa madrasa, ngapvo wasomesao, wahundre mariziki wahe. Basi maana adini wa dunia, Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani ya ukana, وأحسن كما أحسن الله إليك. ولا تنس نصيبك من الدنيا. Mwenyezi Mungu hamba utsidiwaze embapvi Mungu yaunika duniani tsena, uitsahe mariziki ya urenge. E mariziki, uhundre mbahazi, uhundre mariziki, uhundre mbendru ule. Iyo nde dunia kavumbulwa. Halafu wakomori wadja washandje ye makalima watriya yahao. Ngwandzo wende harimwa bali, ngwahambiyao adini wa dunia. Halafu ntsu wa kiyama mndru enda uzisiwa. Ye maana wabadili ye dua ya mtrume. Mtrume ya, ye maana wabadili ye dua ya mtrume. Ye maana wabadili ye aya ya Qur'an. Ye maana wabadili ze dua wandru wakaudo hamba. Ukana Allahumma, Mwenyezi Mungu ribarikiye fi dini, uharimwa ye dini yahatru, uridjaaliye rizingare dini. Wa dunia, ne dunia yahatru urinike mariziki ya halali, nde maana dunia, yaani urinike mariziki ya halali rihundre maesha rire. Wal akhira, urinike na bahati ndjema na ndjema akhira. Ye maana warenge dua iyo ne hadisi ne ze aya izo wazishandje. Wakaudo fanyila bêtise ngondo harimwa bali, udo amba adini wa dunia. Zabari nde. Ngondo wame mvinyo hwamba adini wa dunia, zabari nde. Adini wa dunia, ngondo afanye zina hwamba adini wa dunia, zabari nde. Pourquoi tu fais ça? E mwanadamu ngudjo ka urépondre dje? Udjo amba mi, nakufikiri lo kalima tu, watu wasilegwa tu, mi tsadjuwa, nakufikiri yo tu. Wadjuwa. Astaghfirullah. Mwenyezi Mungu narisamiheni yatsuka udjuwa. Tsi yapvo dje emu yapvo wambe astaghfirullah. Mwenyezi Mungu arisamihi. Ba wendji maskini. Ndji kwatsudjuwa. Haina mndru napveze yatsi astaghfirullah yapvo randzi. Tsiya j'aime, tsiya na commentaire astaghfirullah. Tsa commentaire mbili ndraru wambe astaghfirullah. Kumwendji kwatsudjuwa mndru kutsona ilo kalima simple. Mndru kutsona ilo kalima simple, ngutsona ma ilo kalima basi, na iyo tsi ndrongoo ya mza. Ye Qur'ani yeleza, Mwenyezi Mungu yeleza. Mwenyezi Mungu yeleza hamba ndini, ولا تفرح بما آتاك الله. Utsifurahi heze mali ne maesha mema wanikiwa hudépenser hukufuru Mungu. ولا تنس نصيبك من الدنيا. Sha ye dunia, tsaha ye maesha ne mariziki Mungu yahunika, utsitsolala djuha utsahe mariziki, yaani dunia, nde maana bo adini wa dunia. Yaani fanye za Mungu wa dunia, utsahe ne maesha haho tsena, utsimeye ho ndziani. Utsilale ho pareni, uhundre pvahanu ulale. Nde maana adunia, adini, Ye dini zingari wa dunia, ne dunia utsahe maesha. Halafu Wakomori wadja washanje ze hadisi za Mtrume, wadja washanje ze aya za Kur'ani izo, wazirenge ngwafanyilo mzaha na ufanya bêtise, ngwahwambiyao ukana, adini wa dunia, hari dunia, pvala ngwendo harimwa mtero, pvala ngwendo harimwa concert, pvala ngwendo harimwa bali, ila dunia yambilwa uka watsahe mariziki wale, waishanje waifanya maaswi na ukufuru. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Watukufu wa kheri wa imani, ili ritowe Fatiha. Tsiamba ngapvo masuala mayili Mtrume yauzisiwa ngamyadjibu randzi, après nitowe Fatiha, ngeridjo mwelezane masuala mayili ya Malakul Mauti. Eka kamdjadiwaza. Mtrume hasa hadjibu le suala la mwando yauzisiwa ne swahaba, ambe mwendza akili, nde mndru pvoko ye uheshelea ye mauti hakuu, ye uyesheleya hakuu ye mauti, ntsiba ye udjiprépare na udjipanga ezidjoka humhundreka hafu, ili yadodjikomeya yedjirongoza, ya ili yatrawe zembi, ili yastaghfiru zembi, yaombe tauba, zendjema yafanye, yadofanya. Naam. Suala la pvili mdzadze hatru Aisha nde yauzisa Mtrume. Inga wandru, au mndru udjotsanganyiwa, yeno wandru wafa he dini ye ntsu ya kiyama, yake pvwadzima nao, yahundre utukufu wahao, yahundre sheo shahao, yahundre ze daraja zahao, yende yake nao mbepvoni, yake nao harimwa ze raha, yake nao harimwa utukufu, engapvo? Mtrume hamba naam, ngapvo. فيما معنى الحديث: من يذكر الموت في كل يوم 20 مرة، وفي رواية أكثر من 20 مرة، أو كما قال السلام. Hadith. Mtrume hamba ukana, bahi bo Aisha, owandru wadjo utsanganyiwa ne wandru wafa he dini, na wo kwadjafa he dini. Mtru kafa he dini, be atsoka pvwamoja na wandru wafa he dini. Wale wandru waulwa he dini ya Mungu. Wendani kwa ze daraja, washafi, wandru ntsu ya kiyama, yambilwa renga 70, harimwa e famille, watrembe pvoni, wasamehilwa fanja, ukopa tsi adhabu ya kaburi, yende yakena, uze daraja. Na pvale kadjafa he dini. Ngondi wake, ufu, rinike exemple, wandru wafa he dini, badi wendji. Umar ibn Khattab, wahafu he dini, haulwa he dini, haulwa ho msirini. Umar ibn Khattab, ngodjo kadawi na Umar ibn Khattab, haulwa he dini, Umar. Uthman ibn Affan, haulwa he dini. Hafungwe tumu haundjiliwa, haulwa, hafu he dini, Uthman ibn Affan. Ali ibn Abi Talib, haulwa, hafu he dini, Ali ibn Abi Talib. Ye maswahaba ngo wendji, yekina Hamza, yekina Mus'ab bin Umair, Mus'ab bin Umair. Yaani wendji maswahaba, ngapvo mitrume waulwaya he dini, mendji. Mtrume Zakaria haulwa he dini, Mtrume Yahya haulwaya. Mitrume wendji na manabii zindji waulwaya, wandru wake wadzima wena, wendji wake. E wanu wandru wafanyadje bo Mtrume? Mtrume hamba, nde hena mndru ikao, par jour, ye hwesheleya ye mauti 20 fois au plus ya 20 fois. Ye uvumbuwa ye mauti, hayesheleya ye mauti chaque jour, ye uwasuli 20 fois chaque jour. Ha. Dje, masalani mndru yambe mauti, mauti, mauti. Non, tsi dja. Mndru uvumbuwe ye mauti ya wasuli 20 fois par jour. Ngwesheleyo ye mauti 20 fois par jour. Ngudjo ka pvwadzima yende wandru wafa he dini. Fundi releze ndo leo. Mndru avumbuwa mauti, mauti, mauti. Non, c'est pas ça. Imndru dje. Yaani, exemple, mndru ngudjo ho pvotasi. Mathalani hulala pvo alfajiri pvala. Ye adhani idja we baridi. Na ndjuhe mndru atsidja hafiya pvanu. Raha mredja swali ya subuhi. Ba mauti ketsulaha. Na ndjuhe mndru swali ya subuhi pvanu mndru atsidja hafu pvanu pvaha. Mndru adja hambilwa pvala kadja swali ya subuhi. Utsaho eshele mauti. Une fois. Hudja masale ngoroho da kuni wendza ho hazini. Mndru ya pveze ya swali ya dhuhuri. Na nirenge mswahafu pvanu nirenge dakika mbili nisome aya mbili pvanu, sheka mndru atswenda fondzi, yaani mndru katsudjuwe kale gari lende lireme mndru, au ye train yende kauha, au mndru ende harumwa ni cardiaque ndzani hafu, sabu mndru awahi hasomo aya mbapvi ra mndru yadjafa, hweshele mauti. Deux. Hwende ngawo harumwa train, ye train pvala wandru kwapashia, ngawo harumwa train, na nivumbwe Mungu mbapvi pvanu. Shele ba mdru katsudjuwa ke train inu ido kauha, mdru atsidja hafiya pvo. Radisa, shele ke train inu ido andza ikauhe, mdru atsidja hafiya ho train. Na nifumo, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hwende ngwandzo udzube pvala harumwa le gari, harumwa train, hurudi hweshele mauti. Alhamdulillah, pvo ratsufa pvala. Alhamdulillah, pvo ratsufiya pvala. Elewa hadisi, izo wakati. Naam. Naam, narende. Hayizo, hwesheleya iye mauti pvala. Uka udzuba harimwa le gari, uka udzuba harimwa train, uka udzuba harimwa ndini, hwesheleya ila mauti. Wamba alhamdulillah, pvo ratsufa harimwa train ila ya hawa, alhamdulillah, tsishukuru Mungu, hwesheleya mauti. Hurudi nguhundja harimwa bisi. Hurudi huombe dua. Allah subhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Huombe dua. Mwenyezi Mungu rihifadhwi be mauti ketsula hale bisi. Mwenyezi Mungu rihifadhwi. Mwenyezi Mungu ajali wandru watsife pvanu be mauti ketsu. Hweshele mauti pvo wandja harimwa le bisi. Hurudi uka udzuba harimwa le bisi, hweshele mauti. Alhamdulillah, we mauti yatsurirenga ho bisini hula, rafa ho bisini hula. Hurudi ngondjo dahoni, na niombe dua pvanu, esheleke mauti itsondjila pvo mlango dju sha niundre tsivumbwa mngura na djandja pvo mlangoni. Hweshele amba, subhanallah, subhanallah. Nge hubu mlango. Hundja ho dahoni. Esha hula. Mama, mama. Na nende narenge ya dhuhuri pvala randzi. Eshele mauti tsidjundjila pvanu, na pvale ya dhuhuri ili djandja swali. Mama, on va manger. Ah, na mnilinde, j'ai pas fait la dhuhuri là. J'ai pas fait la dhuhuri. Attends, attends, attends. Mama, non, non, attends. Ntsidja tsifwa pvaha tsirwa ya dhuhuri inu. Tsibaliya be mauti ketsula. Upveze unde utawaza hunde uswali. Ladisa, hau pvala hunde uswali pvala, urende dji pvala. Mama, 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 on va manger. Ah, marantsi, nipveze niswali raka mbili pvanu za haja. Ba pvanu rila voyage ridja, karidja fa ho ndziani ye bisi kedjawa, ye train kedjawa. Halafu tsi waswili, alhamdulillah, ye mauti karidja, niswali raka mbili pvanu, shukuru Mwenyezi Mungu pvona waswili ratsuhufa. Upveze utawaza pvale urenge uswali raka mbili. Iyo nde ilambwa ukana mndru yavumbua ye mauti 20 fois par jour, au plus. Iyo nde ila ivumbulwao. Ukana wao ngwadjo ukaya, wono wandru wafa he dini ya Mwenyezi Mungu. Fundi, ena rendjiye bo watukufu. Bati sa tsimshanjiani ye connexion, sho wandru ngenda ukapvatsi tabu, eka mndru ketsuhenda, na tso changer, mana ze connexion ngizo mbili, eka wadja ya problème, ngetsingo changer, iridi ndjia ye ndrwadja, alhamdulillah. Ngarishukuru Mwenyezi Mungu. Eka wifi ika namna mushkila, yotso ndjia ye abonnement. Abonnement idja na mushkila, yotso ridi redjea ye wifi, alhamdulillah. Karitsu tabia, ngarishukuru Mwenyezi Mungu na humomba yarendjezeze. Fundi narende ze habari. Yapvo ngandzao haina mndru. Wandzo yakeye no wandru wafa he dini ya Mungu. Yakeye nao harimwa ze daraja. Basi ngandzo yadwesheleya ye mauti 20 fois par jour, au yakaye plus par jour. Haina mndru udjo teniya yapvo ka, inshallah, rangu leo, ngudjo dwesheleya ye mauti 20 fois par jour, au yendjeza plus ya yapvo, Mngu yadjaaliye yakeye no wandru wafa he dini, yakeye na Hamza, yakeye na Musa bin Umair, yakeye na Mtrume Yahya, na Mtrume Zakaria, pvanu hata Mtrume Muhammadi haulwa yahafu he dini. Bofu. Pvanu hata Mtrume Muhammadi, pvanu hafu he dini. Izo za nyumeni tsena bo fundi, rarambilwa, badi hurambia darasa uka Mtrume halala pvwe tranda dju hahe, haka mwada ndjo msirini handja hafu. Ah. Sha pvala ngodjuo ka pvala Mtrume sha tsongeza uwade wahahe ndri. Pvala halisiwa sumu, poison, yapvo Mtrume hauloya. Hafu he dini, hauloya. Pvanu Mtrume Muhammad yende kina harimwa wandru wafa he dini. Ah, Mtrume yende kina. Ye swahaba wa Mtrume wambwa Abdullah ibn Mas'udi. Wo swahaba wa Mtrume. Hamba ukana, ngamdjo subuti nilapve uka Mtrume haulwaya hafu he dini, raha no kadjafa he dini. Hauka Mtrume pvo yakahufa, Mtrume roho yahe pvo yendo yalawe. Mtrume hambiye mdrumshe wahahe Aisha ukana, ya Aisha, hamba ye sumu, ye poison, nalisiwa ne mwanamshe Yahudi. Ngapvo mwanamshe Yahudi, yabaliya mbuzi, yaitiya poison na sumu, yadja yatamani ya Mtrume ne maswahaba, yapvo ndo pvwa kandiso uwade wa Mtrume. Yo nde yandise problème ya uwade wa Mtrume. Iyo raha Mtrume yadja zingarwa ne le buhu wo shehitswa dja. Iyo avant. Mtrume hazingarwa no uwade wo hafanya ena dweza ye sumu iyo ika humtabisha ho mbani. Iyo nde problème yandisa. Mwanamshe Yahudi, yabaliya mbuzi, yayihoha, yayilekeza, yatriya poison yindji, hauziso wandru ka, ye pvala Mtrume Muhammadi, ye nyama yakohandza ndayi. Eyo yakoula hakunda ihambilwa nde hapva. Nda pvandjau. Pvanu pvoka wana ndrebavu pvandjau. Harimwa ye mbuzi pvana ubaribari yoka pvandjau, yoka namna hapva pvandjau, yoka namna ndrebavu ya mnyanyama. Mtrume yo mwandza mana ye mrebavu yeka tabisha mndru ye manyo, yeka tabisha. Halafu Mtrume ndo mwandze mnanyama ula pvandjau, wanaziba tsa wala koka mnanyama tsa pvoko wambwa nde hapva, yona wa rembavu, rembavu djau, ya mndru katabiha. Udjiba pvoko mndru tsodjo atafunya ishida. Mtsudjo kanga mrambuwa wanaziba wawe kamparo hula. Yaani, yo nyama, harimwa mbuzi, harimwa mbe, harimwa gondzi, baribari be, yoka pvandjau. Halafu yoka na wanaziba, wangu, ya mwande hapva, mnanyama tsoko kapvandjau, halafu yoka wangu, pvoko we mndru djo halati mnashiba, mndru hali mndru djo atafuna mnyashiba. Ayi manyo katabiha keka na tamba problème. Ya mwande. Halafu Mtrume ndo mwandza. Pvahe wola mwana djehula, tsama mredjehula. Amdjo ka triplé, ha cinqueplé, ha septuplé, ha dixièmeplé, ha vingtièmeplé. Ah oui. Ha triplé, quadruplé, cinquetuplé, ha septième. Ha yendjeza hata basi. Ili Mtrume hata djo kaza pvo hanywa dju yatsofa direct. Inu tsi mna sumu wa mafitsi. Iyo tsi poison ya mafitsi, iyo hambwa summun qatil. Inu poison pvoko hata udjo ukomeya ngotso hufa. Haro hambwa nde lekoti, tsi djimna lekoti ya windjini zila. Basi, ye mna sumu uwo, poison, direct mndru tso hufa direct. Iyo poison hambwa summun qatil. Poison, yo mndru tso hufa direct. Basi yendjeza. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hadja haninkiwa le cadeau. Mtrume karedjeza cadeau yaninkiwa. Eka Mtrume haninkiwa cadeau, mndru urenga, hauka cadeau, lo hendjeza mahaba, lo hendjeza imani, lo hendjeza unanye. Eka mndru hanikwa bambu ni mndru kahara. Eka mndru abatsi kandza ni utamani mba indru yapvo, mna 100 euros yapvo, mna 20 euros, mna 3 euros. Ah, mndru zo, alhamdulillah. 100 euros yo tsi mna, yo 100 euros, mndru atamani wa 100 euros, yo mendji. Shari yo bo mze, eka mndru utamani, awatsi kandza utamani 100 euros ya mndru kaharaya. Mi ngamina, renge mbe mndru mwananyaho ya utamania, udjo kaina roho ndjema nawe, utamania, mndru wa kheri. Haizo. Basi, ola mndru, habale mbuzi la dja tamania Mtrume ne maswahaba. Ngale roho mbi atamania Mtrume ne maswahaba. Mtrume harenge mbuzi ne maswahaba. Hanyisize maswahaba, namrenge. Eya hawe itrilwa sumu mbapvi titi. Mbapvi titi, e sumu ya ile, e nyama ndrwadje tsoto mbapvi titi sumu. She ya Mtrume uyo, iyo nde yadjaziwa ye sumu. Basi maswahaba, basi ngapvo, hari ngapvo kwamba tsi dji nde ze koteleti, nde tsi dji nde ze koteleti, tsi dji nde ze koti, mwe muda ila mba, nde kwamba nde hapva. Basi maswahaba wali, nde ile yatrilwa sumu mbapvi titi, ngapvo swahaba ndo hambwa Bishr, Bishr. Hata yadjo hula, hatsofa direct, kadatimiza une minute. Swahaba, wambwa Bishr. Hata yadjo renga hatoha nywanyi ho hula, brrr, hatso hufa. Na ila nde yatrilwe poison mbapvi titi. Mtrume nde yatrinwa ye yindji. Basi Mtrume harenge, hakaza pvo hanywa dju yahahe yatrilwe poison. Hatrafunya, iwahi dzubu mbapvi ho mbali. Inde yakawandisa ze problème za Mtrume. Ye marumbo ya Mtrume nde hata yaunguha. Bofu, ye marumbo ya Mtrume, zila zikoka marumbo, zila yaunguha he sumu, ye sumu yiunguwe marumbo ya Mtrume, ye sumu inu i poison ibaki ho mbali ha Mtrume 2 ans, 3 ans Mtrume haka hudja hafe. Ye sumu yo ibaki 3 ans, yende hata Mtrume ngufo, haka hambia Aisha uka, ye sumu ila nge ntabisha ubo Aisha. Hata Aisha diwaze hadisi, sumu ndayi bo Mtrume, poison ndayi bo Mtrume. Nda ila nalisiwa usiku wa Khaibara. Hauka inu ndo usiku waka yambwa Khaibara, yaumu Khaibara. Wo usiku wandru wakawana no wandru, halafu wadja mwanamshe Yahudi, habaliya owadui uwo no maluhuni uwo, haira Mtrume sumu iyo. Basi Mtrume ngufo, ye sumu iyo poison ibaki ho mbani 3 ans. 3 ans, yende hata marumbo ya Mtrume yaunguha, yaunguha. Tabisha Aisha. Sumu ndayi, nda ila nalisiwa Khaibara. Ngampari ze douleur ngazintabisha uswafi ho mbani harimwa ye marumbo ye sumu ila nge ntabisha uswafi. Subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billah. Ngono roho mbi swafi. Hotsenda hata Mtrume wa kamili atsoliswa poison sumu, tsi bahi sumu ya utso ufa direct. Pvanu roho mbi zinu zandisa hale. Roho mbi zinu zandisa hale. Shile mtsidjo shanga yeka ngamwono wandru walona ze roho mbi nanyo malahoni wadjwandza wamwone ni mfe. Au wadjwandza wariwone rife, wadjwandza wariwone rihundrwa ni mbi, mtsishangaye, ba pvanu roho mbi zinu zandisa hale, yekutsushi. Yekutsushi. Bo fundi pveza utimize udjo uredjei hula le suala udjo pveza rende, ambe zende vite fait. Sha raha ni djeni redjei hula, amwandzo nimuzise ngosho mtrume ngutabiwe sumu ila, iko mtabisha hombani. Habaki ne poison ila imtabisha tu. Sha alhamdulillah. Eka pvala mtrume wa hale nyama. Hadjoka hafu direct yapvo. Badi kaza rehema za Mngu zitsuku. Eka ye nyama, iwahi dzu bo mbani. Mtrume hadjoka hafu. Sha mtrume hatafunya. Ye mare. Nde madji yahe nyama ya dzubu ho mbani, ya wonde yakahenda ya te problème ho mbani. Nde madji. Sha mtrume kadjawahi ya meza ye nyama, kawahi amedza. Pvanu eka kahameza ye nyama yo problème. Yawe marumbu yatsodjo kila to, inu sumu yaka danger, inu prigara itso timizi mtrume. Basi mtrume handiso tafunya ye mare, ye madji yahe nyama handiso dzuba ho mbani, mtrume haka uvuriza ye nyama ila pvontsi. Ye maswahaba washanga, ya Rasuli, urende dje bo mtrume? Huvurize nyama. Hwandiso tafunya humeze madji, ye nyama hulatsa, kudjameza bo mtrume. Mtrume hamba, هذه الشاة تكلمني. هذه الشاة تكلمني. هذه الشاة تكلمني وتقول لي: يا رسول الله، يا حبيب الله، يا خير خلق الله، يا صفوة خلق الله، لا تأكلني لأني مسمومة. Mtrume hambiye maswahaba uka ye nyama nge nirongozao. Nyama isinilagudza. Nyama isilaguwa. Ye nyama isilaguwa djedje nyama. Ye nyama nge nirongozao. Ye nyama isilaguwa. Ye maswahaba, ye nyama, ye nyama. Hamba ye nyama nayivuriza pvala. Nge nirongozao ngamwishiyo pvo irongowao. Inambiya ukana ya Rasulallah. E bo mtrume wa Mnyezi Mungu. Ya Nabi Allah. Ewe nabii wa Mnyezi Mungu. يا خير صفوة الله. Ewe mtukufu watsungulwa ni Mnyezi Mungu. لا تأكلني. Utsinile, utsinimeze, utsimedze, utsinile, فإنني مسمومة. Hauka tsitilwa poison bo mtrume. Utsinimeze mimi nde urongozo mi nyama, mi nde nyama ilo hanywani haho. Mi nde nyama ilo ho hanywani haho nde uhurongozo. Yivurize pvontsi bo mtrume. Utsimedze, ba tsitilwa sumu, utsile bo mtrume. Mtrume hatowa ye nyama ila ho hanywani, hayivuriza. الشاة تكلمني. Hata ye nyama ngiyo na irumbi na mtrume. No wanadamu kwatsina irumbi. Imagine. Nyama isimvwere ha mtrume. Wanadamu kwasimvwere. Imagine, subhanallah. Angalia roho za wanadamu. Angalia shifuba moro sha wanadamu. Nyama isimvwere ha mtrume. Isimvwere ha, Allah, ça fait de la peine, wallah. Ça donne de frissons, là. Ça donne de frissons, vraiment. Ça donne de frissons. Nyama isimvwere ha mtrume. Nyama nge sikiniya wo mtrume. Ngiyo hama mdzadze yaza mwana. Ngiyo hama mbaba yaza mwana. Ngemwambiya uka tafadhali utsinile. Tafadhali utsinimedze. Tafadhali utsile. Nivurize pvontsi ba tsitilwa sumu utsinile. Karadhi bo mtrume. Ivurize. Utsintimize. Itowe hanywani ho bo mtrume itowe. Ewe ndo ndrongozo. Yo nde nyama ilo hanywani nde ndrongoza. Allah. No wanadamu zifuba moro ngwandzo wamuwe yafe. Wamtrina sumu wamwangamize. Wanadamu. Roho shifuba moro na roho mbovu. Hata nyama. Subhanallah al-azim. Izo watukufu ili redjei hula rakaya. Ili ritowe fatiha. Ridjuwa ujibu ye masuala mayili ya baliya ye darasa. Ndo ukana Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wasallam hafu. Sha haulwa yahe dini. Memurishiye namna he mauti yahahe yahadja, ye namna yakamwade, yarenga uwade, yenda hatadja omsirini, Abubakar Sidiki yadja swaliza na izo piya yadja kaufa hwe trandani sha, ye ako, ye sababu. Ye sababu yaho uwade ne mauti ya mtrume iyo piya, haina ndrongo ngizo na sababu. Haina mndru andzisho usiku yadjoka hufa, be vwa sababu. Bahi ye sababu, mtrume yakaudja, nde sumu iyo. Ibaki 3 ans, na mwoneka iyo sumu kweli ya préparewa. 3 ans za kamili, itsobaki ho mbani. Ha mtrume. Mnyezi Mungu amprotégé, kadjafa usiku ula, isumu indjiya. Kadjafa, Habaki mwezi, habaki mwaha, kadjafa, habaki 2 ans. Sha ye 3